Bueno, aquí tenemos la botellita. Ahí está el macho. Saluda a cámara. De ahí tenemos la señorita. Mira, wow. Mira, aquí tiene blanco y negro. Wow, wow, qué chulo. La verdad que tiene su historia, ¿sabes? Una historia curiosa. La mía, día de hoy está viendo noticias sobre avances sobre estos animales. Mira, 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 mira. Wow, míralo. Wow. Era cuestión de que tiene ojos de tiburón y... Wow, mira la braquia. ¿Qué pasa? Mira el torso. Ah, nada, chicos. En otro momento subiría otro vídeo y iréis viendo cómo avanzando el matrimonio. Mira, un besito. Se están mandando bien. Bueno, el próximo vídeo seguiremos viendo cositas nuevas. Bye. Bueno, bueno. Tenemos aquí una pareja de... ¡Wow! Impresionante. Son preciosos. Mira, mira el color de la branquia. Choza. Wow. Tiene ojos de tiburón. ¿Verdad? Wow. Mira, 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 mira. Bueno, estamos aquí esperando a que ellos